Jodoh lu jadi jauh, rezeki dipatol ayam. Begitu tuh. Lah, Pi, lu ngapa lu? Lah, tuh anak apa jadi begitu ya? Memet. Ismet Bang Apoy. Maksud gue itu sama aja. Ayo, cepat. Ayo. Selamat dunia akhirat. Assalamualaikum Debbie Bah. Waalaikumsalam. Debbie Bah katanya kemarin sakit. Iya. Ya ampun, pasti kurang darah tuh. Tapi tenang aja, Bang Ismet bawa vitamin untuk Debbie Bah. Ini cocok banget buat tambah darah, biar Debbie Bah semakin sehat. Nih. Makasih ya Mas Ismet. Tapi maaf, saya udah ada. Tapi ini buat cocok juga nggak apa-apa Debbie Bah. Ambil aja. Ismet, kenapa sih lu Jat? Ganggu gua aja. Ini penting. Penting apaan sih? Hah? Kios kamu kebuka. Serius lu Jat? Iya, ayo. Permisi Debbie Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Kerjaan siapa sih ini? Kumis kucing. Ale jangan panik dulu. Ale masuk, ale lihat. Ada yang hilang nggak? Nah, betul. Lo cek dah. Nggak ada. Nah, alhamdulillah. Syukurlah kalau aman. Pasti ada yang nggak suka nih sama gua. Jangan suhujon. Ah, gue yakin banget. Pasti ini kerjaan anak-anak Pasar Makmur. Ismet, lu kalau nggak ada bukti ya, jangan sembarang ngomong lo. Itu namanya fitnah. Terus siapa dong yang ngelakuin? Sudah kumis kucing. Nanti beta dan Katro lapor ke kakak pos Apoy. Ah, Nah, selidiki. ah, Oke? Ya udah, lu cari siapa pelakunya. Insya Allah. Ayo, Bang, cepet, Bang. Ale berdoa. Ya. Assalamualaikum Mbak Biba. Waalaikumsalam Bule. Mbak Biba, Ya. Bule titip ini buat Pak Yusuf. Bule, tapi kayaknya nggak usah deh. Kalau Mbak Biba nggak mau ya nggak apa-apa. Wong ini juga buat Pak Yusuf kok. Iya Bule, tapi maksud saya Bule nggak usah repot-repot buat paman saya. Mbak Biba, Pak Yusuf kemana ya? Paman belum datang, Bule. Belum datang? Apa iya? Loh, lah kok saya udah datang duluin Pak Yusuf ki piye to, Wi? Ya udah kalau begitu Mbak Biba, manuk elang cacahe 8. Bule permisi pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bule. Ismet, Bang Apoy. berapa banyak dagangan lu yang hilang? Nggak ada Bang Apoy. Tapi saya yakin banget, ini pasti anak-anak Pasar Makmur pelakunya. Lu ngomong apa? Saya cuma curiga aja Bang Apoy. Lu cuman curiga. Lu berarti nggak ngelihat pakai mata kepala lu sendiri kan? Dan gak ada saksi yang ngomong ke lu kan? Iya. Berarti lu udah fitnah Memet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Met, kemana aja sih lu? Gue semalam nyari lu. Ada apa? Itu Bang Apoy. Dia nutup tokonya kagak rapet. Terus saya cariin dia, dia malah buru-buru pulang Bang Apoy. Lu udah ceroboh. Lu udah mitnah anak-anak. Gue minta lu on the scry ikut ke kios gue. Bang Apoy. Ayo udah dengar apa yang kakak bos bilang. Udah cepat jalan, cepat. Ampun Bang Udah cepat. Ampun Bang Apoy. Bang Apoy jangan diapa-apain Bang Apoy. Jat, ada apaan sih, Jat? Ntar dulu Tok ceritanya, saya mau ke kios dulu ya. Jat, tungguin Jat. Makasih ya, Mak. Ya. Salam. Dikit lagi, gorengan habis. Mak, Apa? Pak Yusuf belum berangkat loh. Pak Yusuf berangkat kemana emang? Saya berangkat ke pasar, mosok berangkat turnamen futsal. Pak Yusuf udah pergi ke dokter. Ke dokter? Wes tak bedek. Pasti Pak Yusuf datang ke dokter kejiwaan karena dia mengalami tekanan mental, frustasi, depresi, stres. Karena sudah memilih wanita yang salah untuk mendampingi hidupnya, Mak. Lui, yang sakit bukannya Pak Yusuf. Dia periksa kehamilannya Bu Halimah. Ih. Apa? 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 Makanya lu nih, gua kasih tahu. Kalau abis sholat subuh, jangan tidur lagi. Jodoh lu jadi jauh, rezeki dipatol ayam. Begitu tuh. Lah, Pi, lu ngapa lu? Lah, tuh anak kenapa jadi begitu ya? Memet! Ismet Bang Apoy. Maksud gue itu sama aja. Lu tuh ya, kalau punya mulut dijaga. Jangan asal nuduh orang, jangan asal nebak-nebak orang, jangan asal fitnah orang. Memet. Ismet Bang Apoy. Bodoh amat. Maafin saya Bang Apoy. Ampun. Saya emang gak ada maksud begitu Bang Apoy. Gue bilang sama lu. Itu bocah-bocah mah. Lagi pada diuji, lagi pada dicoba. Ringankan beban mereka. Jangan malah lu tuduh yang kagak-kagak. Kalau kita bantu orang, kalau kita ngeringankan beban dan masalah orang, Allah bakal ngeringankan beban masalah kita. Gitu, Memet. Maafin saya Bang Apoy. Saya nggak tahu. Kumis Lele, sekarang juga lu minta maaf sama pedagang pasar Makmur. Karena lu udah fitnah mereka. Begitu Bang Apoy. Setuju lu? Iya Bang Apoy. Ikhlas lu? Ikhlas. Oke. Gua minta lu ucapin yuhu lu dengan ikhlas di depan gua. Sekarang! Tapi Bang Apoy. Sekarang! Iya Bang Apoy. Bro. Bonus sekali lagi. Yang ikhlas. Ada Scooby-Doo. Permisi Bang Apoy. Jangan ulang lagi. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Ikutin dia. On the strike. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sama gue. Ya kan, Yan? Hah? Dule nggak ada.